Apni khan sob ke good morning. Aji phujur la khobor koi dibo bola ase. Chakali 676 moikhan Naga manu khan jhamala hoi thake laga Manipur state te phasi kena thake khan ke safely tahan ke eku hobole nadi kena bhal para hi Kohima te anishe koise, Nagaland te anibo parishe koise. Etu laga operation tu hoile Nagaland government, Assam Rifles aro Nagaland Police tahan mili kena kurishe koise. Tahan mili kena kam kurina eneka phasi kena thake khan ke Nagaland te anishe koise. Total 676 manu majo te 341 khan tu families khan ase koise. Chakali tahan ke moikhan Nagaland te ania time te receive kuribole nahole welcome kuribole nimite state government para first Assam Rifles camp te arrange kurishe koise. Tate Deputy Chief Minister aro Home Minister Y Patton tai logote alag dangor sahab khan aro tate laga alag alag organizations khan para mili kena tahan ke welcome kurishe nahole receive kurishe koise. Tate address kura time te Y Patton para tu hoile kun khan para moikhan laga state citizens khan jhamala hoi thaka laga state te phasi na thaka khan ke bhal para hi safely anibole paria te modot dishe, etu khan sob ke bishi thanks koi ase. Aro Assam Rifles, Nagaland Police aro administration khan logote bi tai para bishi thanks moikhan laga brothers and sisters khan ke Nagaland te aro ani dia nimite ena koi ase. Aro tai etu bi koishe koi ase, chakali 600 opor tu bachai luishe, hoile bi aro bi 600 nishina manu khan tu, moikhan Naga manu khan tu Manipur te phasi kena ase koi ase. Tu etu khan bi rukhi ase bus ke etu para. Tahan ke aro lobole bi bus tu le pathai ase ena koi ase. Kiman jun tate phasi na ase, etu khan sob Nagaland te na punjai dia tak tu le, na ania tak tu bus tu pathai thakibo eneka koi ase. Yate ekta note kuribole tu, kunba manu para students khan ke hi bachai lui ase na ki, olai lui ase na ki eneka bhabi ase, hoile bi etu kiman moikhan Naga manu khan, kam kura manu hobi, family thakia manu hobi, student hobi, phasi kena thaki ase, etu khan sob ke bachai lui ase. Aji 8th of May te 14 buses tu le second batch khan ke olai lobo nimite pathai ase eneka koi ase. Member of Nagaland Legislative Assembly Doctor Sukhato A Sema para bi chakali concerned authorities logote appeal kuri ase. Ekta bi moikhan Nagaland laga citizen ke etu Manipur te nachari dibi, sob ke ani lubi ena koi ase. Aro first batch chakali etu ania etu ke bi tai appreciate kuri ase, khushi pai na koi ase. The Nagaland Joint Christian Forum khan para chakali Sunday te koi ase, ki ki laga issue, ki ki mon namila mili thakia laga hoile bi etu violence, mara baji kura, mora baji kura, jhamala kura, etu tu solution nahoi ena koi ase. Etu nimite tahan para tu le sob citizens khan Manipur te jhamala ja aro etu group khan logote appeal kuri ase, bhal para aro mon milai mili kuribi aro ki tu mon namilai mili ase, kote para tahan etu jhamala tu olai ase, bhal para etu shanti para kotha kuribi aro rasta tu olai le bhal ase eneka tahan para appeal kuri ase. Aro tahan para tu le sob parties khan kun khan etu jhamala hua te involve ase, etu khan sob logote koi ase, sacred places aro properties khan ke respect kuribi eneka koi ase. Yani etu holy places khan, sapha jaga, church khan nishina, aro alag prarthana kura, puja kura jaga, aro etu nishina la ghor khan ke respect kuribi, etu khan ke biya nakuribi koi ase. Koi nishina Manipur te church khan hoile bi cholai na phelai na biya kurina eneka jhamala jai ase. Etu khan opor te tahan para koi ase. The Forum for Naga Reconciliation khan para bi chakali duita communities laga leaders khan logote bi appeal kuri ase. Etu ekjon ekjon ke nafrat thakia laga etu ke overcome kuribo nimite aro bhal para kotha kuribo nimite eneka koi ase. Koi nishina chakali 600 para opor moikhan Naga manu khan Manipur te phasi kena thakia khan ke bachai kena ani thakishe. Ena time te the Mao Union Senapati khan para tu le rasta te khara kuri kena tahan ke rukhi kena kha laga khan arrange kurina, refreshment khan tu le arrange kurina khilaishe eneka koi ase. Tahan para koishe koi ase, tate situation halat kineka ase aro manu khan kiman dukh pai thakibo, etu khan sob opor te tahan bhabi saishe aro tahan buji ase aro specially students aro bacha khan nimite bishi morom lagishe ena koi ase. Etu nimite tahan para tu le jawan chukri chukra khan, maiki mota khan, youths khan pura mili kena Senapati te phujur 6 baji te 200 manu nishina jama hoishe koi ase. Aro tahan tate jama hua tu le moral support dibo nimite aro etu refreshment khan bi tahan ke dibo nimite tahan etu nishina organize kurishe koi ase. Etu tu bishi bhal gesture, etu nishina laga time te bishi bhal kam kura laga tu hoile moikhan khobor hunibole pari ase. Aro etu tahan la team khan para tu hoile kun khan etu bachai kena moikhan Nagaland te ani thakishe, etu khan sob ke bishi bhal para rasta jabole, tahan la ghor punjabole wish kuri di thakishe aro tahan prarthana kuri dishe eneka koi ase. Chakali din phale la report hisab te 47 female workers khan koi ase, yani maiki khan kam kura manu khan kam kuribole ja khan kobi, aro etu khan tu hoile particularly Konyak community laga hi thakishe koi ase. Etu khan sob tu Imphal side phale tahan kam kura jaga te phasi kena ase. Aru tahan ke bachai lobole napare na ase na hoile Chakhali kiman jun bachai loise tate bi tahan join kuribo napare ena koi thakishe, phasi kena ase ena koi thakishe. Hoile bi kobal bhal, Chakhali rati laga report hisab te tu hoile etu khan ke bachai loise koa ase. Assam Rifles khan para 41 manu khan bachai loise koa ase aru Manipur laga relief camp te tahan ke rakhi ase ena koa ase. Etia tu tahan second batch te join kurina ahibo pare ase. Tu etu 47 majo te kile 41 hi koise koile alag choi jun para tu tahan tu bohibole ase koi. Tahan tu rasta te Chamala ki hua laga eneka te phasibole tahan khatra lobo napare. Etu para tahan tu tate hi bohi jabo eneka bohi jai ase koi. Tu alag 41 khan tu ahibole tayar ase koi. Etia relief camp te Manipur te bachai kena bohibole di ase ena koa ase. Aji kali etu nishina Chamala hoi thaka time te alag alag opposition laga leaders khan para aro party khan para tu hoile Manipur te president rule anibo lage koina demand kura ase. Nagaland Pradesh Congress Committee khan para bi Manipur te PR rule anibi koina demand kura ase. Aro aji Monday te Supreme Court para Manipur te Chamala hua la opor te petitions thalia laga khan hunibole ase ena koa ase. Chakhali Kerala te ekta boat capsize kurina 15 manu nishina murishe koa ase. Manu mura majo te bishi bhag tu bacha khan ase ena koa ase. Chakhali Chennai police khan para ekta gang ke arrest kurishe koa ase, charjun manu ase koi. Tahan para tu hoile manu khan ke misha mishi para tahan logot te thakia glasses etu chosma tu hoile etu thalishe koile manu ke naked sabo pare eneka claim kuri kena 1 crore para bikai kena ase ena koa ase. Tu etu piche te taikhan charjun ke bi arrest kurishe koa ase. Apni khan dikhibo para etu duijon tu maiki mota ase koi aro doctor ase koi, taijon bi koa nishina moi olop din age te bi koi dishe, Assam laga ase koi. Taijon para adopted kura laga 4 saal laga bacha ase koi, maiki bacha tu manu laga bacha adopt kuri loishe koa ase. Tu etu ke bishi mari thakishe, dikdar di thakishe koa ase. Etu ghor osor khan para dikhishe koa ase. 4 saal laga maiki bacha ke hat bandi di kena tahan laga etu ghor opor te terrace te bandi kena, hat bandi di kena, khuri te para bandi di kena eneka rakhia laga tu ghor osor manu khan para dikhi kena report dishe koa ase. Etu piche te taijon ke bi dhurishe koa ase. Chandigarh la police para tu hoile ekjon India manu kun para Chinese laga national China manu ke dhuribole dia para tai ke bachai kena polabole dishe. Etu manu ke arrest kurishe koa ase. Etu Chinese khan para tu hoile app khan misha mishi laga banabo aro loan dibole la nam dia para kuntu manu ke bishi dhukai di. Etu nishina laga te involve thakia manu dhuribole thakia tai para bachai kena polabole dishe koa ase. Etu nimite etu manu India manu ke dhurishe koa ase. Aji phujur laga khobor imna thakishe. Moi apni rati laga episode te log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.